Morning, una good afternoon, una good evening. I greet una according to una time. At any time una take come across my video. If you know say you never subscribe to Gossip Big TV, abeg subscribe to my YouTube channel. As you do so, may God bless you, bless your family, bless your generation. In Jesus' name, inshallah, amen. And all of una wey e be say una don subscribe, may God grant una una heart desire this year in Jesus' name, inshallah, amen. My people, no be small matter o. This kind wahala wey Judy Austin put herself, this kind situation wey she put herself, say she dey in love. Whether na she dey love Yul Edochie or na Yul Edochie dey love am, this kind love come confuse me. I no come know again. According to the information wey come hit our table, we all know say Yul Edochie na chronic womanizer. Yul Edochie na man wey be say e leg, e third leg, e dey carry am dey turn all everywhere. Different woman, na e be Yul Edochie handwork. As Juju Ekwensu come e life, Juju Ekwensu say na she go be the last bus stop. Imagine Juju Ekwensu when e tell Yul Edochie say she ready to be a second wife, she ready to play into polygamy. She never enter house now, she don dey claim everywhere. So tey she come tie Yul Edochie. Imagine dog wey e be say make Edochie leave, make e free. When e be say e dey do everything wey e like, Juju Ekwensu wan come tie am, put chain for e neck now, tie am put for ground. My people, how is it possible? Una sure say juju can stop man from be womanizer? Imagine a chronic womanizer. How Judy Austin feel say e wan take stop Yul Edochie? My people, no be small matter o. As this information come hit our table about wetin dey happen between Judy Austin and Yul Edochie for inside house, no wonder Yul Edochie come outside tell us say make we forget the romantic pictures wey people dey post for social media. Say no be wetin we dey see for the media na im dey happen for inside house. A lot of people no understand that parable. Yul Edochie dey tell una say no be wetin dem dey post, no be so dem dey live their life. A lot dey go on. Yul Edochie right now, shame no let am abandon Judy Austin because im don beg May Edochie tire, May Edochie no gree. If May Edochie open door for Yul Edochie today, the next day Yul Edochie don land where May Edochie dey. Judy Austin kuma, that one shame no still let am leave Yul Edochie because e don see am say the whole Nigeria, the kind laugh wey dem go laugh am no be small. So she prefer to kpai for inside this situation called relationship wey she dey. According to the information wey e come hit our table, dem say e get where Judy Austin go. So as Judy Austin go the place, Judy Austin no dey house. Judy Austin go the place, e get where she go. So when Judy Austin comot for house, e come remain Yul Edochie and the children. Imagine o, dem say na there Yul Edochie come call Judy Austin, tell Judy Austin say e get where e dey go, say dem call am immediately for appointment. Say so make Judy Austin come back, make Judy Austin come stay with the children. Now Judy Austin come look am, Judy Austin come say wetin go happen, e go carry the children follow body. But wetin go happen, e no go fit come that very day because where dem dey go e far. E come tell Yul Edochie say e go come the next morning. If na only she, she for risk am enter bus in the night come back house. But be that the children dey with am, na morning bus na im go enter take come house. Dem say Yul Edochie come shake e head o. Na so Judy Austin carry the children comot go where dem say she go. As Judy Austin just comot, e no tey, na so Yul Edochie enter the street of Abuja. Go carry woman enter house. And according to the information wey we dey hear, the woman wey Yul Edochie go carry na one girl. If you watch my other channel, you go see when I do the video of how Yul Edochie want to take load, third wife loading, go to Mirror True Life Story. Watch the video there. Yul Edochie third wife loading. Na im be the title of the video. Watch am, you go understand. Na that girl wey I talk about for there, na im the girl, na im I dey talk her story for here. So that girl wey dem dey call Krikri, dem say the moment Judy Austin comot with the children, because dem say where she dey go e far. Na so Yul Edochie run go carry Krikri enter house. Una dey hear me so? E go carry Krikri enter house. carry kirikiri go their house wey he and Judy Austin dey stay for Abuja. My lovely fans, e get wetin I wan talk before I continue. Una remember how Yul Edochie dey dodge carry Judy Austin go May Edochie house? Now na Judy Austin turn for Yul Edochie to dey carry women come e house. When I tell una say karma, e dey very close to us, make we be careful on how we treat people, because definitely e go return back to us. My people, as I dey talk to una so, they say na so Yul Edochie carry kirikiri come house wey he and Judy Austin dey stay. Carry kirikiri put for the bed wey he and Judy Austin dey sleep. Hey, my people, no be small thing o. They say before you know wetin dey happen, Yul Edochie and the babe, na dem come get house when Judy Austin no dey. The children kuma, wey e for stop Yul Edochie to carry woman come house, Judy Austin pack children follow body. Na so Yul Edochie carry the girl. No be say when e finish so make e go drop the girl. E come believe say early morning before Juju Ekwensu come, e go don quick am go drop the girl. My people, they say na so Judy Austin, where she go. Luckily, the person wey she go see come say, "Ah, you and children, why your husband no come drop you? Why your husband no carry you come?" They say Judy Austin come tell the person say na long story o. That man sef, e case, e don tire am. Just that, make e no be like say dem come dey disgrace their self every day. Na im make am she wey dem dey call Judy Austin dey ignore Yul Edochie for many things. So they say the person wey Judy Austin go see come tell Judy Austin say im go go drop Judy Austin for house. My people, that person come drive with her husband, they come carry Judy Austin come drop for house that night. And make una remember say Yul Edochie dey inside house with kirikiri. Na so Juju Ekwensu come take come o. As Juju Ekwensu come, they say Juju Ekwensu knock door, knock, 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 knock. No, Yul Edochie no gree open door. Yul Edochie come think say Judy Austin no get spare key. Yul Edochie come feel say Judy Austin no go fit enter house. So Yul Edochie come pretend as if e no dey house. So when Judy Austin knock, knock, nobody dey open door for am. Now Judy Austin bring her key come outside, open door, enter house. Hey, my people, na here story for start. As Judy Austin open door enter house, na so Yul Edochie quickly use key lock the room wey he and kirikiri dey. How kirikiri wan take escape? How Yul Edochie wan take escape himself? Hey, my people. Na so Juju Ekwensu enter house with her children. They come first sit down for parlor, dey keep their things, dey arrange things. Na Juju Ekwensu for her mind come feel say Yul Edochie no dey house. Maybe e get where Yul Edochie go. As Juju Ekwensu wan enter their room, Yul Edochie lock the room with key. And na only one key na e dey the room. Juju Ekwensu no get key. Na so Juju Ekwensu knock, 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 push door. See say door, nobody dey answer am. Meanwhile, Yul Edochie and kirikiri, they just dey inside the room, dey enjoy themselves before Juju Ekwensu come. My people, as I dey talk to una, they say Judy Austin go go. Small time go be like say she dey hear voice dey come out for there. She go go the room, she go dey knock, dey put her ear for ground. Yet, fear some men o. Yet Yul Edochie no open door. So when Juju Ekwensu come see as things be, na she come rest for the matter. She no come go the room again. She come go dey prepare her children, dey do everything. My people, no be small thing o. They say na so Judy Austin take stay na her children room, na she go sleep. So Yul Edochie na come dey pretend. Come dey pretend make e be like say nobody dey for house. My people, they say na Judy Austin come go sleep her children room. So when Yul Edochie see say time don go, come ready, this come dodge, e wan use style take carry the girl, make the girl come outside. Wetin e no know say Juju Ekwensu dey at alert. Before you know wetin dey happen, my people, they say Juju Ekwensu, as e dey hear sound, dey hear rumor, they say she herself no sleep because she dey surprised to her say the room wey be say they never lock for their life, they come lock the room. So she dey suspect, but she come pretend like say everything dey okay. As Judy Yul Edochie wan touch the girl come out for inside their house, na so juju ekwensu take catch Krikri. Dem say for where e catch Krikri, make e hold Krikri. Na so Yul Edochie push juju ekwensu fall for ground, leave Krikri make Krikri escape. As Krikri don fit escape finish, na so e come help juju ekwensu take stand up. Dey tell juju ekwensu say why e go do that kind thing. My people, hey, hey, say why juju ekwensu go ever push person, why juju ekwensu wan fight the girl? My people, no be small thing o. Dem say juju ekwensu and Yul Edochie come start big quarrel, no be small quarrel. Because of Krikri, dem say no be small quarrel. Yul Edochie tell Judy Austin face to face to e eye. My people, dem say no be only that girl now Yul Edochie don carry enter house. Dem say a lot of them wey Yul Edochie dey carry dey come house. Dem say any opportunity wey Yul Edochie get, hey, as madam dey do cheerful giver, na so oga dey do cheerful giver. Una see the reason why we tell una say these two couple, two of them match well well. As Yul Edochie dey share dey go, Judy Ekwensu dey share dey go. What a couple. My people, as I dey talk to una now, dem say that Krikri, when e be say if una go there, una see the video when I do about her. That Krikri wey we dey talk so, Yul Edochie take that girl very serious. Very, very serious. And na this one now, na e dey cause kasala between Yul Edochie and Judy Austin. Dem say Judy Austin don tell am say you can sleep with them anywhere, but bring them to her bed. Na that one she no go support. My people, imagine woman wey go dey sleep for another woman bed. Na now she dey get the feelings. Na now she dey understand the real color of Yul Edochie. My people, like my video, subscribe to my YouTube channel. As you do so, may God bless you, bless your family. In Jesus' name, inshallah, amen. And all of una wey don subscribe, may the light of God shine upon una and una family. In Jesus' name, inshallah, amen.